Ya, salam. Selamat malam man banta kerina. Jumpa ka kita i bas PJJ i bas berngi enda. Tek kita Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Sekali enda temanta serayan si megenggeng si ibuat i bas 2 Korintin 6 ayat 3 seh 10. Situhuna i bas situasi si genduari enda, lanai bo terjeng serayan si harus megenggeng. Kerina kita harus megenggeng i bas ngadapi situasi enda. Min bage gia, sope lenga sibenaken perpulungen jabu-jabuta, mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas berngi enda kami kerina ngawani perpulungenNdu, si muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu Tuhan. Kam si masu-masu kami kerina, Kam si mereken kepentaren i bas kami megiken kataNdu, seh maka kataNdu e ngasup kami ndalankenca i bas geluh kami, man kemahenNdu pendeta kami, si mabai perpulungen jabu-jabu enda pe Bapa Kam si ngurapi ia, gelah tangkas sura-suraNdu man kami, i bas kami er-PJJ berngi enda. Erkuasa Kam Tuhan, mulai pemenana nari seh ku bas pendungina. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Sope lenga kita ndengkehken Kata Dibata, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 297, bagin si pemena ras si peduaken. Jadi ende-endenta ndai pengarapenta kerina nandangi serayan ni Tuhan, gelah medolat, ipasu-pasu Dibata ia i bas ndai gendain Tuhan. Janah i bas berngi enda megenggeng ka ia i bas melayani kerina ngawan ni perpulungenndu. E maka mari dage sidengkehken kata Dibata, si ibabai pendetanta, Pendeta Nataritna Beru Tarigan, MTh. Man bandu pendeta kami, persilakan kami. Ya, bujur man bandu pertua kami si enggo mereken kesempaten i bas maba perpulungen jabu-jabunta. Selamat malam man banta kerina perpulungen ni Tuhan si lit i bas GBKP Berastagi Kota enda. Enggo banci kita jumpa ka mulihi i bas bahan perpulungen jabu-jabunta si mpegegehi kita alu Kata Dibata. Kuogeken lebe Kata Dibata si jadi renungen man banta, 2 Korinti bindu 6 ayat 3 seh 10. Bagenda nina Kata Dibata man banta. La pernah tondel ukur ise pe perbahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu mberitaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, sabap i bas ngelawan, bage pe i bas njaga diri kami, kami ipehaga, bage pe igombang-gombangi, kami ipuji, bage pe ihina. Bujur ka, bujur pe kami ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai. Tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligasi alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta dalam rangka SDM serayan, ya. Jadi Kata Dibata enda uga kita ngidah kuh perbeben ras keriahen ukur i bas pelayanen. Serayan si megenggeng enda jadi temanta i bas wari enda. Aku sangat setuju dengan kai si kataken pertuanta ndai, maka situhuna labo hanya serayan si perlu megenggeng, tapi serayan e harus jadi role model i bas erkiniteken man Tuhan. Lit sada pelayanen misi genduari ku taneh Batak dan taneh Karo si nigelari GLFI, Gospel Life for Indonesia. Aku si kuidah, enggo 5 tahun aku ikut i bas kegiatan misi enda, kerina pelayan-pelayanen misina dengan tantangan yang berbeda-beda. Pelayanen misi enda lit kalak Filipin, lit kalak Singapura, ia melayani ras tading di Indonesia. Kerina militan. La tergoyahken. Pernah sakit pandita i bas GLFI enda nari, si melayani i kabupaten di Binjai, ya. Sakit sampai lumpuh dia. Tapi luar biasa pengarapenna, pelayanenna. Mulih ia berobat dan luar biasa sengasa genduari. Anem gia bertongkat-tongkat, dia masih muda, luar biasa pelayanenna man Tuhan. Je kuidah sangat militan ia i bas melayani. E maka kugargari, engkai maka banci pelayan-pelayan i bas GLFI enda militan kerina bas pelayanen, si kuidah umumna pelayanan mereka didasari oleh penderitaan Kristus. Jadi belum seberapa itu penderitaan yang kami alami dibanding dengan penderitaan Kristus. Enda me tetap si iberitakenna man banta si lit i bas tanah Karo ras tanah Batak. Senina-senina ras turang, arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, pengorbanen Jesus, kematen Jesus, kuat di kayu salib ndai, pemberitan firman enda, semaka lanai ertadoni si jadi perayaken kekelengenta enda kerina i bas melayani, tapi pelayanen si megenggeng. Sungguh luar biasa, aku jadi role model kuidah pelayanenna, adi bandingken ras kita bas GBKP enda, belum seberapa. Aku jadi pandita, lenga bo pernah iciduri kalak. Jesus, 600 kalak si ncidurisa, e pe tetap ia megenggeng i bas ngelayani. Bahkan orang tuanya ditinggalkannya, dia melayani i jenda. E kerina erkiteken kai? Kuat kal i bas ia konsep pengajaren Kata Dibata. Bagi Rasul Paulus pe, i bas 2 Korinti 6 enda. Paulus ngerana kerna pelayanen, la pernah tondel ukur kalak ibahan kami, gelah la tercikurakina kalak i bas ndahiken dahin Tuhan. Enda pemena i bas ayat renungenta enda, la pernah tondel ibahan kami. Kita kemahen Tuhan kerina si pulung i bas berngi enda. Pernah nge tondel ukur kalak si ban erkiteken pengerananta, perbahanenta? Mari sigargari dirinta. La tondel ukur kalak erkiteken kai? Si mehuli ilakokenna. Kebenaran Kata Dibata, mungkin saja lit kemahen Tuhan si pang telkas ngerana kebenaran Kata Dibata. Enda si nilakoken Paulus i bas wari enda. Icidahkenna Kata Dibata, ilakokenna Kata Dibata, kriteria si ilakoken Kata Dibata i bas wari enda megenggeng ngenanami kiniseran. Mari lebe sigargari kai kin kiniseran si nialami Paulus enda i bas 2 Korinti 11 ayat 23 seh 26. 2 Korinti 11 ayat 23 seh 26. Adi lit i lebe-lebendu Pustaka Si Badiandu banci sibuka radu ras. Usuren aku ipenjaraken. Usuren aku iligasi. Gatin aku menam mate. Lima nembas aku iligasi kalak Jahudi. 39 kali tep-tep nembas. Telu kali aku igudami kalak Roma, janah sekali aku ibenteri salu batu. Telu kali karam kapal si kutumpangi, janah sekali bombang-bombang aku i babo lawit, sada wari sada berngi dekahna. I bas perdalanenku megati aku njumpa bahaya, bahaya lau mbelin, kena rampok, erkiteken teman sebangsangku ras bangsa si deban, bahaya i kota, i bas ingan mesawang, i bas lawit, i bas bahaya teman si pekulah-kulah erkiniteken ras si debanna. Dahin si mberat. Enda si nialami Rasul Paulus i bas pelayanenna, tapi tetap ituduhkenna ia selaku si erdahin Tuhan, si megenggeng. Jadi kata kunci i jenda, megenggeng, kinigenggengen. Belum seberapa pelayanen-pelayanenta selaku kemahen Tuhan. Ola erkiteken sitik cakap perpulungen e la bagi ukurta. Kitik ukurta lanai melayani. La man pebelinen bas pusuh perukurenta. Adi sigargari arah kata Dibata i bas wari enda, luar biasa, ialaken Rasul Paulus kerina salu kiniteken. La IQ-nya yang hebat itu mendominasi, tapi spiritualitasna, hubungenna ras Tuhan enggo itandaina Jesus Kristus e alu mbages. Hubungenna tetap ibangunna ras Tuhan. Bahkan senina ras turang, pengalaman rohani Rasul Paulus, telu kali ipindona arah pertoton man Tuhan. Ia pentang, matanya semakin memburuk, ipindona man Tuhan, "Tuhan, pepalem aku bas matangku si rabun enda, gelah banci aku melayani Tuhan." Tapi nina Tuhan, la ia malem. Arah cara Tuhan erdahin, semakin dia tidak melihat, tetapi dia semakin melihat dengan mata imannya. Enda Paulus. Jadi ula siakap enggo sebagai kemahen Tuhan, bebas kita dari hambatan, bebas dari penyakit, bebas dari tantangan. Tidak. Sidah Rasul Paulus, telu kali ia ertoto man Tuhan, gelah matana erpengidah. 13 tulisen Rasul Paulus. Anem semakin hari matanya semakin rabun. E maka, arah kata Dibata si jadi renungen man banta. Asa kai pe penderitanta i bas mberitaken Berita Si Meriah, ngenen kita ku bas Paulus. Ipekpeki, ipenjaraken, iraguken kerasulenna, ikataken kalak ia adon. Ah, sungguh sangat menyakitkan ketika lit perpulungen e, adon nge pendeta nata lit nah ndaina, sakit kel e. Paulus diraguken kerasulenna. Rasul tah la. Sebab rasul si tuhu-tuhu e me si pertama kal rasul ajar-ajar Jesus. E maka diragukan kerasulannya. Tapi dia semakin melayani. Kai si nilakokenna? Kinibujuren ibahan jadi senjata ngelawan kerina si ngadili ia. Adi bujur bas pusuh e dahndu, la kap lit kai pe si banci ngayak-ngayak kita. Lit sada penakit genduari si nigelari guilty feeling, dikejar-kejar perasaan bersalah. Jadi enda melala jadi penakit genduari, erkiteken kai? Salah si enggo ilakoken kita 5 tahun si enggo lewat, ayak-ayakna kita genduari. Enda genduari si melala pinakit si ngerimrim bas kegeluhenta. Karena apa? Perasaan ini tidak pernah bohong. Tetap ia ngerana adi silakoken si la bujur i bas geluhta. Hati pun tidak pernah senang, tidak pernah tenang adi la mehuli si nilakoken kita, apalagi kita sebagai serayan Tuhan. Ya, pasti akan dikejar-kejar perasaan bersalah. E maka menarik si nikataken Paulus, "Amin pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur." Satu kata kunci. Ayat 10 jadi renungen man banta. Kuncinya hidup dalam Kristus. La terjeng beragama, tetapi sumber gegeh ndai i bas Tuhan Jesus Kristus nari. Si erbanca aku la egois bas pelayanenku, kam la egois bas pelayanenndu. E maka, igambarken ndai tempa-tempa kami musil, tapi enggo melala kalak bayak ibahan bas pelayanen kami. Walaupun kita semakin direndahkan, tapi Tuhan semakin dipermuliakan dalam kehidupan. Ula kalak, ula min sempat, kalak nge si motu, kita tinggal kelas. Kalak erban kesalahan, kita surut bas pelayanan i bas Kristus nari. Jangan sempat terjadi hal seperti itu. SDM serayan, pertua diaken, pandita perlu tetap i-upgrade, gelah terlayanita perpulungen, si perpulungenta enggo lit S1, S2, S3, tah S kai deba si debanna. Kita pe perlu tetap i-upgrade bas pengalaman rohaninta bersama dengan Kristus. E maka, uga kita banci mereformasi dirinta i bas tengah-tengah geluhta. Aku seh asa genduari tetap denga lit kukonsumsi buku-buku rohani untuk menguatkan aku dalam pelayanan. Walau pe aku enggo sarjana S2, tetapi tetap denga ada referensi si kubangun untuk membangun spiritualitasku bage pe i bas pelayanan. Jadi, ola kita menggo, siakap enggo sermon enggo cukup, lang. Siakap enggo beribadah kita enggo dung, lang. Mari sigargari dirinta. Jangan lebih banyak kita berbicara tentang Tuhan, tapi berbicara kepada Tuhan dalam doa-doa spiritualitas kita yang perlu kita bangun. Semakin kita dekat dengan Tuhan, akan semakin dapat kita rasakan apa rancangan Tuhan dalam hidup kita. Serayan Tuhan, jadi role model i bas erkiniteken. Aku kurenungken bagenda, mon-mon dahndu lit pe perbebenku, aku sebagai pendeta, lit perbeben perpulungen e, lo tehna perbebenku ndai, reh ia pandita enda persoalenku. Reh ia ku kam pertua diakenndu enda perbebenku pertua, lo tehna lit perbebenndu. E maka mari, rawin jemba kita. Pandita pertua diaken pe manusia, ada kekurangan, lit perbeben. Jadi, kai dage si arus silakoken perpulungen ka nandangi kemahen Tuhan si melayani bas sektorna? Enda me si harus kita tetap saling merangkul sada ras si debanna. Si erbanca kita ngasup ngelakokenca alu megenggeng ndai. Jadi, man banta kerina i bas pelayanan-pelayananta, Dibata tetap si masu-masu kita. Kai si lakoken kita bentuk dukungenta man si erdahin Tuhan, kemahen Tuhan. La saja i bas perpulungen, tetapi i bas kata-katanta, i bas totota, pernah nge totokenndu pertua diakenndu i bas ia ngelai. Ntah mbukbuk atendu i bas ia ngerana. Jadi, bas diskusinta pe kai perbeben Rasul Paulus enggo tangkas ndai kujelasken man banta kerina. Gelah kita reh genggengna sebagai kemahen Tuhan, luar biasa perbeben, tapi diproses tetap semakin mampu kita melayani dengan takut akan Tuhan, mehamat ras malang man Tuhan. Jadi, bagi nina Rasul Paulus ndai, la tondel ukur perpulungen ibahan kami gelah dahin Tuhan e la tersalahken kalak. Idah kalak kam sebagai kemahen Tuhan, idah kalak aku sebagai kemahen Tuhan, idah kalak ada wajah Kristus dalam hidup dan pelayananku. Tuhan si masu-masu kata enda, gelah tuhu-tuhu kata enda tersuan bas pusuhta, bagi ende-endenta si luar biasa ndai, banci tetap erdolat kita erkiteken perbahanen pelayanen si mehuli guna kemulian Tuhan. Bujur. Ya, bujur man pendeta kami si enggo nuriken kata Dibata gelah kita kerina serayan megenggeng si jadiken Rasul Paulus ia role model i bas kita ndalanken pelayanen. Bahkan adi menurut, ya, literasi si lit, lit telu kemungkinan kematian Rasul Paulus rikutken hukuman-hukuman mati jaman si nai. Sada dibakar untuk penerangan lampu stadion, satu dipancung, kemudian kita pernah dengar juga ada yang digoreng hidup-hidup, dan buku si lit bas kami, literasi si lit bas kami, kemungkinan Rasul Paulus menurut Charles Ludwig dalam bukunya Kaisar-Kaisar dalam masa Perjanjian Baru, dia kemungkinan dihukum pancung pada saat itu oleh Kaisar Nero. Jadi, bagaimana seorang Rasul Paulus sampai matinya tetap setia melayani, itulah yang harus jadi role model kita. Bujur Pendeta, bas enggo kam nuriken kata Dibata man kerina serayan, man kami kerina, gelah ngadap situasi si enda si situhuna masih sangat-sangat jauh, ya, sangat jauh dengan keberatanna, bagilah, taraf beratna masih jauh dibandingkan kerina pendahulu-pendahulu kita. Bahkan misionaris-misionaris ku Tanah Karo enda pe cukup lebih berat daripada situasi si genduari enda. Mari kita lebih megenggeng, lebih setia di dalam melayani Tuhan. Jadi, bengket kita ku bas nehken persembahan pengataken bujur, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 272, 272 bagin si pemena saja, kelaban untuk kita pepulung persembahenta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Seh paksana kita ku bas pertoton syafaat kerna Kata Dibata, bage pe kerna persembahenta, sekaligus doa syafaat ras penutup pertoton Tuhan ibabai pendetanta. Banci benaken pendeta. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kerina situasi kegeluhen kami, lit perbeben, lit tantangen, masalah, pinakit, si ngerimrim bas geluh kami, tapi gejapken kami la pernah itadingken Kam kami. Si erbanca kami tetap denga megegeh, megenggeng seh ngasa genduari enda. Bapa, tetap kami ipelimbarui arah KataNdu. Bahan maka KataNdu e erbanca kami reh gegehna, reh genggengna kami ngalaken perbeben kami. Situasi kami si genduari enda pe, Bapa, enggo erbahansa aru ate kami. Perbeben kami arah japa pe nderpa kami. Tapi Tuhan, ipegegehi Kam tetap kami. Sangap kal kami, Tuhan, ibereNdu denga kesempaten man kami, i jabu kami sekalak-sekalak guna ndengkehken KataNdu. Megegeh kami kerina perpulungenNdu, Bapa. Pepayo Kam diri kami, gelah tetap kami ngasup erbahan kebenaren i bas KataNdu. Kerina kemahenNdu. Pandita, pertua diaken, emeritus, jabu-jabu kami sekalak-sekalak, Bapa, layasindu kami. Tetap pelimbarui diri kami selaku kemahenNdu gelah reh genggengna kami. Ibandingken pelayanen Rasul Paulus, lenga kai pe pelayanen kami enda, Bapa. Anem gia lit denga nge kalak si rate la ngena nandangi kami. Tapi bahanlah maka kami tetap ngelakoken kebenarenNdu. La tondel ukur kalak nandangi kami i bas ngelakoken si ngena ate Tuhan. Malem ate kami, Bapa, i bas penjayamenNdu geluh kami. Bereken tetap kami megegeh, semangat kami, ndauh kami i bas COVID-19 nari, si erbanca kami cemas kebiaren, si erbanca turun imun kami, si enda kerina ipedauh i bas kami nari. Hati yang gembira erbanca kami, imun kami akan semakin naik, semakin ngasup kami, sangap iakap kami, kami ngelai Tuhan i bas geluh kami. Persembahen pengataken bujur kami pe, Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu, tek kal kami campur tanganNdu, pasu-pasu Kam arah rejeki si nibereken Kam, reh tambahna pasu-pasu ku tengah jabu perpulungenNdu kerina. Ernalem kami man bandu, Bapa. Ipegegehi kami arah kataNdu, gelah banci, Tuhan, anem gia situasi kami, melala kal perpulungenNdu, enggo nyaman iakapna lanai reh ku perpulungen jabu-jabu, lanai reh ku rumah pertotonNdu. Kam si mbukakensa, Tuhan, maka kesempaten si bagenda rupa banci mpebayak kami mulihi i bas kekebalen kiniteken kami erkiteken kuasa ras kebenarenNdu. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kerina situasi geluh kami. Malem ate kami, ibereNdu waktu man kami, ngerenungken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu enda, i bas live streaming enda, tek kami maka Tuhan si memperlengkapi kami kerina. Sukacita kami i bas istirahat kami berngi enda, erkiteken ipesenangken kami arah kataNdu. Endam pertoton kami, Tuhan, alemi kami, i bas salah lepak kami si lakoken kami sada wari enda, gelah banci kami pe semakin mpermuliaken Tuhan i bas kerina geluh kami. Bujur Bapa, reh kami ngadap man baNdu i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat malam man banta kerina. Perpulungen jabu-jabu enggo dung, tetap kita megenggeng i bas ngadapi kerina situasi. Shalom.